Ja. Tamassi tikilluakuttooritsi. Unnuk manna immiussinerup immikkoortuata aappaa aallarteruttorparput, nalunaaqutaq qaangilaannguarpaa, ataasinngorneq juunip tallimaanni. Ultima Cashback programmi ullut marlussuit qaangiuppata aallartinnissaanut piareersarluta aallartereernikuuvugut. Taamaattumik taassuma tungaanut piareersaatigut tassaalerput qanoruna paasisassartalik, qanoruna imaqartoq, qanoruna cashback isumaqartoq, 20 procenti sipaarfigisinnaasartoq sumut atuuppa. Tamaaviisa iserfiginiarsarissavagut immiussinerup ingerlanerani. Immiussineq naammasseriarpat apeqqutit akissutaallu iserfigiumaarpagut. Ultimap silarsuaanut maannakkut ikaarsaariartornerni digital økosystemi peqataaffigisinnaallugu maannakkut paasissutissaq tassaavoq Ultima aaqqissuussinermini torrallalluinnagaa. Ukiuni arfineq-marlunni suliffeqarfik Ultima pilersaarutit annertuut ingerlatereersimallugit aallarteqqinneq nutaaq suut tamaasa aallarteqqaarpiarfianitut ittoq. Takorloortarsimagukku suulluunniit aallarteqqaarpiarfiani ilanngussimannginnavit, peqqissimisarlutit allatigulluunniit. Maannakkut periarfissaqarputit Ultima aallarteqqinnerani peqataaffigissallugu taamatoqqinnaaq. Suut tamarmik naqqaninngaanniit toqqammaviusumik aaqqissugassat aaqqereersut suliffeqarfiup torrallalluinnarlugit ataqatigiissaagai ulluni tulliuttuni aallartereertussat amerlasoorujussuupput. Taamaattumillu tusarfigisassat 20 procentimik sipaarsinnaaneq akiliutigissallu tamaasa utertissinnaanermut periarfissaq soqutigigukku maannakkut piffissaavoq tusarnaarluaqqissaarnissaq. Aallartippallaartinnata erseqqissaatigissavara. Una saqqummiineq ilinnut ilitsersuinerummat imaluunniit uanga ilikkarsimasannik eqqarsaatersuutigisannillu assigiinngitsunik piffissami tulliuttumi piumaartussanik imaqarnartussaavoq. Aningaasaqarnikkut, nittarsaassinermut, aningaasaliissuteqarnermut allatigulluunniit allagartaqanngilanga. Kisianni ukiuni maannakkut sisamanngulersuni imatut ingerlatseriaatsimik ilikkarsimasakka paasisimasakkalu nalilersuisinnaanerillu qummut suleqatigisat eqqartueqatigisarneranni qanoq pisoqarumaarnersoq piffissami tulliuttumi iserfigisussaassavarput. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq blockchainip silarsuanut ikaarsaaleratta, suut tamarmik blockchainip silarsuanut ikaarsaaleruttormata, suut tamarmik takkutinnginneranni aallartikkuit illit piffissami tulliuttumi annertuumik pissarsiaqarsinnaavutit. Suliffeqarfiup aaqqissuussinermini, Ultima tokenimik pilersitsinermini, piffissami tulliuttumi nalinga qaffakkiartortussami. Maannakkummi Ultima token ataaseq 10.500 dollarimik akeqarpoq. Ultima token tassaaginnarpoq suliffeqarfiup qitiusumik aningaasatut akiliutitut atortagassaa Ultima tokenimik taaguuteqartinneqartoq. Piffissamilu tulliuttumi 100.000 tungaanut ingerlaarnissatsinnik aqqutissaq aaqqissuutereernikuuvoq. Taamaattumik 10.000 dollariminngaanniit peqarlutit Ultima token iluittut pigisimagukku, iluittoq pigisariaqannginnakku aamma ilaannakunnguaq pigisinnaagakku. Piffissami tulliuttumi nalinga quleriaammik qaffappat, pigisatit quleriaammik qaffassinnaapput. Uumali aaqqissuussinerup torrallataanera ima ingasatsigaaq. Pigisatit ullumikkorpiaq aallartikkuit akiliiguillu 50-eriaatinngorsinnaanerani periarfissaq maannakkut paasisussanngorpat. Piffissamimi tulliuttumi nammineerlutit erniortitsillutit aallartikkuit ulluni tulliuttuni pigisatit 50-eriaatinngorlutik naammassisinnaammata. Nuannequtaalu illit nammineerlutit Ultima tokeninik sanaartornikkut Ultimap silarsuaani akiliut pingaarnerpaat atorneqartussaq erniortittussaagakku. Aningaasaliissut ataasiinnaq erniortitserusaarlutit piffissami tulliuttumi angalarusukkuit, 20 procentimik sipaartarusukkuit, sunaluunniit takorloorsinnaasat Ultima iluaniittoq atuiffigilerukku Ultima token akiliutigisussaavat. Nammineerlutit erniortissimagukku allanik aningaasanik atueqqinngikkaluarlutit piffissami tulliuttumi Ultimap silarsuaani ikaarsaarsinnaavutit. Suliffeqarfimmik pilersitsisorput ukiuni arfineq-marlunni namminersortutut ingerlatsereerluni assigiinngitsorpassuarnillu naammassisaqareerluni maannakkut ineriartortitseqqinnerata killiffia uaniippoq. Blockchainip silarsuaa angerlarsimaffimmut nalinginnaasumut uagut angerlarsimaffitsinnut maannakkut eqqutissallugu piareerluinnarpoq. Imalu piareersimatigivoq ullut marlussuit qaangiuppata suna tamarmi kikkunnut tamanut ammartussaavoq. Illillu nunatsinniillutit nunarsuarmioqataanerit aamma tassuuna takutissinnaavat. Ukiut arfineq-marluk suliffeqarfik pioreersoq atuisuusutullu nunarsuaq tamakkerlugu 2,5 million sinneqartuusugut peqataaffigerusukkutsigu piffissami tulliuttumi ilinnut inuunernut annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaasoq aallartiffigisussaavat. Suliffeqarfiup ukiuni arfineq-marlunni Ajunngitsut ajortullu tamaasa aqqusaareerlugit, suut tamaasa tunniutiinnarfiginagit, anguniagassat tulliuttut anguniarsarisaqattaarlugit, suut tamarmik inissereersut, nutaamik aallarteqqinneq maannakkut aallarteruttorpoq. Ultimap silarsuaa una maannakkut ikaarsaalerpugut. Suliniutit assigiinngitsut 12 suliffeqarfiup naammassereernikuuai. Nunarsuaq tamakkerlugu 1000 sinnerlugit sulisoqarpoq. Allaffeqarfinnut assigiinngitsunut sisamanut nunarsuatsinni agguarsimasunut taakkua sulisuupput. Tassanilu pisortaanerulerput pilersitsisoralugulu Alex Reinhardt. Aningaasaqarnikkut ilinniarluarsimasuuvoq. Kryptop silarsuaani ilisimasaat annertulluinnartuupput. Blockchainip tungaatigut ilisimasaat annertulluinnartuupput. Business coachiuvoq assigiinngitsorpassuarnillu naammassisaqarnikuuvoq. Inuppassuillu maannakkut periarfissippaa Ultima aqqutigalugu uagut nammineerluta aningaasaqarnitsinni pitsaanerusumik inissinnissarput. Anguniagaa piffissaq tulliuttoq tassaavoq inuit 2,5 millioninngaanniit 100 millionimut illinnissarput. Taanna angutinnagu inuk una unikkunnanngilaq. Ullut tamarluinnaasa periarfissaqarnermini oqaatsitigut saqqummiinerit piffissami tulliuttumi pisussat saqqummiuttuaannarpai. Sapaatip akunnerani ataasiarluni saqqummiisarpoq suliffeqarfik sumut killippa, suut aallartippat aqagu itiserujussuarmik nassuiaasussaavoq. Killiffipput piffissamilu tulliuttumi allannguutit takkuttut uagutsinnut qanoq isumaqarumaarnersoq aqagu eqqartorneqarumaarput. Uagut nalunaaqutaq malillugu nalunaaqutaq 11-ernut. Una immiussineq naammasseriarpat piffissami tulliuttumi eqqartorneqartut, eqqartorneqarumaartussat aamma ikkukkumaarpara linki tassa. Taamaalilluta pissarsiassagut aqagu nalunaaqutaq 11-ernut annertuukasiupput. Suliffeqarfik taamatut inissisimanermini pissuseqatigiit ataqatigiissut aaqqissuussaanermini tunngavimminnut inisserigaat arlalippassuupput. Ulluinnarni tulliuttuni aallartittussat eqqarsaatigissagutsigit amerliartuinnavittussallu inuunitsinni allannguisorujussuussaq Ultima Token aallarteruttorpoq. Suut tamarmik qeqqani inissisimavoq Ultima Token. Akiliutitut pingaarnertut atorneqartussaavoq. Uagut erniortitsinitsinni maannakkut Ultima Tokeninik sanaartoqataasussaavoq. Inuit millionilikkutta takkutinnginneranni Ultima Token sanaartorneqartoq soqutigineqarnera annertoorujussuussaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq pissuseqatigiit ataqatigiissut taama pitsaatigisut aaqqissuussat uagut angerlarsimaffitsinnut maannakkut atuinnarianngorluni eqqunneqaleraluttuinnarnera nunatsinni annertuumik siammarsartussaavarput. Illillu aallartiaaruit pitsaalluinnartumik imminut periarfissittussaavutit. Ultima Tokenimik erniortitseqataaleruit inuit takkukkumaartussat otteata kingorna, juunip arfineq-pingajuata kingorna, Ultima Tokeninik ujartuinnavittussaapput. Kikkullu Ultima Tokeninik nunarsuatsinni pilersuisuuppat erniortitsisuusut. Inuit millioni ataallugit maannakkut Ultima Tokenimik erniortitsisuupput. Taakkuuppullu piffissami tulliuttumi nalinga qaffakkiartuinnavittussami erniortitatsinninngaanniit piserusuttut piumaneqarnera annertungaarmat atorneqarsinnaassusaa pitsaagaarmat nalinga qaffakkiartuinnavittussaavoq. Nuannequtaalu Ultima Token nunarsuatsinni pigineqartut ikiliartuinnavittussaammata. Ikiliartuinnavitsillugit piumaneqarnera annertusiartortillugu nalinga piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik qaffakkiartortussaavoq. Suliffeqarfiup angorusutaa tassaaginnarpoq nalinga 100.000-imut piffissami tulliuttumi killikkumaarpoq. Aaqqissuussamik qaffakkiartuaartussaavoq, suut tamaasa tassanngaannaavissuaq qaffakkiartornavianngillat. Taamaattoqartillugumi tassanngaannaavissuaq qaffappata aamma tassanngaannaavissuaq appariartorneq pisarpoq. Taamaaligaangatta inuit ernumanerat aallartittarpoq. Taanna pinaveersaarniarlugu aaqqissuuteqqissaakkami qaffassagaasussaavoq. Suliffeqarfiup ukiut arfineq-marlunnik maannakkut ilinniarsimasuni assigiinngitsut piorsaqqillugit, inerisaqqillugit ingerlatsinermini aaqqissuussinera torrallalluinnagaavoq. Taamaattumik periarfissaq una peqataaffigerusukkukku aalajangiiffigisassaq tassaavoq ullut marluk ingerlaneranni Ultima Tokeninik erniortitsisinnaanissaq akuersissut piginissaa qulakkiissagit. Taannalu qulakkeerukku erniortitsillutit aallartikkuit Ultima Tokeninik sanaartoqataasutut aallartittussaavutit, kikkut tamarmik piumalluinnagaat sanaartoqataaffigissagakku. Piffissami tulliuttumi sanaartorlutit aallartikkuit, sanaartunngikkaluarlutilluunniit pisiguit piffissap tulliuttup ingerlanerani nalinga quleriaatininngorpat aningaasaatitit quleriaammik naleqalersimassapput piffissap ingerlanerani. Tassungaannaq killinnavianngilagut, erniortitsigatta nalinga tallimariaataa tikillugu illit nammineerlutit sanasinnaavat. Taamaaliguillu quleriaaneq qaffaannarnik 50-eriaammik qaffaanissamut periarfissaq peqataaffigisinnaavat. Pissuseqatigiit ataqatigiissut Ultima Token qitiusumik aningaasatut akiliutigineqartillugu piffissaq tulliuttoq illit nammineq eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq: Una ilinnut qanoq tulluartigiva? Uanga isumaga malillugu nunatsinni kikkunnut tamanut tulluarsagaavoq. Pingaartumillu eqqarsaatigissagutsigu online voucher aallartippata, cashback programmerput aallartippat, suut tamaasa 20% tikillugu sipaarfigisinnaassagakkit. 20% tikillugu sipaarfigigukkit piffissalli ingerlanerani akiliutit tamaasa utertissinnaanerannut periarfissaq kingusinnerulaartukkut aamma tusarfigissavat. Taamaattumik piffissami tulliuttumi aalajangigassaq tassaaginnarpoq erniortitsisunut peqataarusuppunga. Erniortitsillutit nammineq aallartikkuit Ultimap silarsuaani crowdfundingimi, travel clubimi, Freezing Gamesimi, copy tradingimi, marketplaceimi, debit cardimik atuinermi, paarlaasseqatigiinnermi suliaqartarnermi assigiinngitsorpassuarnilu Ultima Token nammineq sananeq atorlugu pisisinnaagavit. Aningaasanik saniatigut akileeqqanngikkaluarlutit. Nammineerluni erniortitseriaaseq iserfigitsiariarlugu qanoq ilinnut isumaqartigisinnaanerit eqqartulaassavarput. Aningaasat ukua eqqartorneqartut annertugineqassappata tupinnanngilaq. 11.000 euro annertuukasiuvoq. Kisianni akuersissummik pigisaqarneq 110 eurominngaanniit 550.000 euro tungaanut killeqarpoq. Unalu Ultima Minteri akuersissut pisiarigaanni 11.000-ilik, 10.000 dollarilu ikigaanni piffissami tulliuttumi qaammatit tamarluinnaasa 18%-i ataatilaannguarlugu Ultima Tokeninik sanaartortussaavutit. Ultima Token sanaartukkatit nalinga allanngunngippat piffissami tulliuttumi qaammatip ataatsip ingerlanerani 1.800 dollarit nammineerlutit sanasinnaavat. 20.000-imut qaffakkutta 3.600 dollarinnguusariasaassapput. Piffissaq tulliuttoq qaffakkiartuinnaavitsillugu kisitsisit allanngoriartuinnaavipput. Takorloorukkulu qaammatini 24-ni, tassa ukiuni marlunni erniortitserusaarlutit ingerlasussaavutit. Erniorterusaakkatit nalittoriartuinnavittussaapput. Aallartinnerminngaanniit nammineerluni sanaartukkat 4,32 Ultima ataatilaannguaqasussaavai. Ikisallu Ultima iluitsuusimappat taanna tamaat ukiut pingasut qaangiuppata uterteqqittussaavat. Taamaalillutit 5,32 Ultima ataatilaannguarlugu pigisaqalertussaavutit. Aningaasanngussagutsigillu piffissami tulliuttumi nalinga allannguuteqanngippat 53.000 dollariuteqarlutit naammassisinnaavutit. 21.000 dollarit atorsimallugu. Nalinga marloriaatinngorsimappat 106.000 dollariussaaq aningaasartuutitit 21.000-imiittut. 21.000-inik aningaasartuuteqarsimallutit 266.000 dollariuteqarsinnaavutit imaluunniit nalinga qaffasinnerpaaffissaminut killinngikkaluartoq 100.000-imut killippat 532.000-iuteqarlutit naammassisinnaavutit. Takorluuinnassavallu piffissap tulliuttup ingerlanerani naatsorsuutigineqartut assigiinngitsorpassuummata. Ilaasa oqaatigisarpaat 100 qummut qaangiatsiarumaarparput. Pingaartumik inuit atuisut 100 millionit tungaanut aallarutta. Suliffeqarfiup aaqqissuussinermini pissuseqatigiit ataqatigiissut aaqqissuussat ima torrallataatigipput cashback programmi imaqarmata. Cashback programmi itinerusumik iserfigissagutsigu siunissami niueriaaseq pitsaalluinnartoq aamma illit peqataaffigisinnaavat. Niueriaaserlu imatut aaqqissuussaavoq ullut tamarluinnaasa pisiarisartakkatit akilertakkatillu 20%-imik sipaarfigisinnaagakkit. 20%-imik sipaarfiginerata saniatigut ukiut pingasut ingerlaneranni akiliutit tamaavisa utertissinnaavatit. Ulluinnarni inuuniarnermi pisiniarnerisassanik atortakkagut, ilaqutariit arlaatigut sammisaqassagutta, biilitaassagutta, feriassagutta, assigiinngitsorpassuartigulluunniit ulluinnarni akilertakkatsinnut, ineqarnermut, innaallagissamut, kiassarnermut assigisaannullu 20%-ia tikillugu sipaarsinnaavutit. Taannalu paasigukku piffissami tulliuttumi atorusullugulu aalajangerukku eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq ukiut pingasut ingerlaneranni akiliutigisatit tamaasa Ultimanngorlugit aamma utertissinnaagakkit. Ultima aningaasap nalinga ullumikkut 10.500 ataatilaannguarlugu inissisimavoq. Ulluni tulliuttuni nalinga qaffakkiartuaarusaalerpat aningaasat utertittakkatit nalitusiartuinnavittussaapput. Taamaattumik sipaaruteqarnerup saniatigut Ultima Token atorlugu aningaasanik utertitsiartorneq ilinnut annertoorujussuarmik isumaqalertussaavoq. Allaammi uunga killissinnaavutit inooriaaseq aningaasartuutitaqanngitsoq piffissami tulliuttumi atorluarsinnaagakku. Aningaasat Ultima utertitatit Ultima tokenimik atueqqinnikkut, cashback programmimik atueqqinnikkut, suut tamaasa aallaqqaataani aallarteqqissinnaavatit. Piffissami tulliuttumi Ultima tokeninik isaasalerlugu inooriaaseq akeqanngitsoq inuunerulersinnaavat. Taannalu atulissagukku Ultima token cashbackip programmitaa atussagukku, cashback programmi atorsinnaanerannut akuersissummik pigisaqartussaavutit. Akuersissullu 110 eurominngaanniit 550.000 europ tungaanut akiliutitalik akilerukku, piffissami tulliuttumi ukiup ataatsip ingerlanerani imaluunniit cashback programmi killissaa 50-eriaataata tikinnissaata tungaanut. Mikinerpaaq pisiarigukku 5.500 euro tikillugu cashback programmimik atuisinnaavutit. Takorloorsimagukkulu nerisassanut assigiinngitsunut sipaartalerusullutit, suummi tamarmik akitsoriartorfianni maannakkut kikkut tamarmik 20% tikillugu sipaarsinnaanerput paasisussanngorpaat. Akiliutillu ukiut pingasut ingerlaneranni tamaavisa utertissinnaallugit Ultima tokeninngorlugit. Ultima tokenillu nalinga qaffakkiartortillugu minnerpaamik 100 procentiminngaanniit 1000 procent tungaanut. Aappi, 1000 procent tungaanut aningaasaatitit utertissinnaavatit. Aaqqissuussaaneq ima torrallataatigisoq kikkunnit tamanit atorneqaleruni suli pissarsiassat qaffakkaluttuinnartussaapput, Ultima tokenimmi nalinga qaffakkaluttuinnartussaagami. Ultima token taamatut aaqqissuussaanera ima torrallataatigigamik, suliffeqarfiup ulluinnarni paarlaasseqatigiinnermik inuuniuteqartut ingerlalluartut minnerpaamik inuit 200, 300 missaanniittuusut suleqatigivai. Taakkulu iluanaarutaat ima amerlatigimmata cashback programmerput kikkunnit tamanit siammarsarlugu aallartinneqarpoq. Tusaasinnaasat malillugu suliffeqarfiup nammineerluni iluanaarutissaraluani atuisunut tamanut uterteqqittussanngorluni aaqqissuunnikuuaa cashback programmerput atorlugu. Cashback programmi aqqutigalugu pisiguit, 110 euro nalinganik pisiguit, piffissami tulliuttumi ukiut pingasut qaangiuppata 110 euro tamaat uterteqqissinnaavat. Annertunerujussuanngorsinnaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat illit nammineerlutit Ultima token atorlugu aallartikkuit, debitkorti aamma pigisinnaagakku. Aningaasat uterteqqeqattaakkatit uunga debitkortimut ikigukkit, Mastercard atuuffissinnaaviuk aamma nunatsinni. Kalaallillu amerliartorpugut taamaattumik korteqalertussat. Ilaasa kortissat tigoreerpaat PLC debitkortiusut. Kisianni PLC debitkortilli maannakkut Ultima debitkortimik akeqanngitsumik periarfissinneqartussaapput. Taannalu akuerinikuuarput marlunnik korteqalersinnaanissaq eqqarsaatigalugu. Taamaattumik illit nammineerlutit inuunermi piffissami tulliuttumi aningaasat atorumaakkatit ineqarnermut akiliutaappata, kiassarnermut aningaasartuutaappata, innaallagissamut aningaasartuutaappata, ulluinnarni nerisassanut aningaasartuutaappata, angalanissamut aningaasartuutaappata, sunaluunniit takorloorsinnaasut aningaasartuutaasinnaasut piffissami tulliuttumi. Voucherinik atuineq eqqarsaatigalugu cashback programmerput atorlugu atueriaaseq atulerukku inooriaaseq aningaasartuutitaqanngilluinnartoq. Aningaasanik annerusumik illit nammineerlutit kaasarfernit tigusiffiujunnaartussaq piffissami tulliuttumi angusinnaanngitsorpat. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq una soqutiginartikkukku iliuusissat pingasoqiusaannaapput. Atuisutut nalunaarnissaq pingaaruteqarpoq. Nammineerlutit erniortitsillutit aallartissaguit Ultima Farmimi erniortitsivissarnik pisisussaavutit. Piffissaq tulliuttoq farming unitsinik ikisiguit erniortitsinerit aallartikkumaarpoq. Taakku saniatigut periarfissat tassaaginnarput Ultima periarfissiissutaa voucherinik atuisinnaaneq, shopping vouchers, sunut tamanut atorsinnaasut maannakkut paasisussanngorpat. Atorsinnaanera ima naatsumik ingasatsigaaq. Pisiniarfiit piffissap ingerlanerani akikilliliinertik saqqummiuttarpaat. Ukua imatut imatullu akikillilipput. Assersuutigiinnarlugu, Elgigantenimi qanittukkut siuteqatit pitsaalluinnartut takuuk 25 procentimik sipaarfiusinnaasut. Cashback programmerput atorlugu pisigutta 45 procentimik sipaarfigisinnaavakka. Periarfissat assigiinngitsut taakkua inuppassuit paasilerunikku, cashback programmerput atulerunikku inuppassuit takkussuutilerput. Maannakkullu illit aallartiaaruit, siammarteeqataallutillu aallartikkuit, taakkua cashback programminik atuillutit aallartilerpata aningaasarsiorfigisinnaanerat ilinnut oqitsuararsuanngortussaavoq. Eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq qanoq piareersimatigivunga uuma silarsuup iserfiginissaanut. Blockchain silarsua iserfigigukku suna tamarmi ammartussaavoq. Suut tamaavisa nalunngittariaqanngilatit, eqqissivillutit tulleriissaarlugit ilikkariartussagakkit. Kalaallisut saqqummiinerit ingerlattarneranni, piffissaminngaanniit piffissap tullianut ilinnut tunniussuunneqartut, sakkussatut tunniussuunneqartut illit pillutit tamarmik sanaajupput. Nunatsinnilu ikioqatigiilluta aallartikkatta, maannakkut inuit 150 sinneqalereersugut nunatsinniinnaq kalaallit Ultima Tokenimik atuisuujumalluta nalunaarnikut 150 sinneqalereernikuuvoq, sulilu amerliartuinnavittussaavugut. Soqutigigukku piffissaq tulliuttoq soqutigisorujussuaq qanimut suleqatiginissaq qilanaarisorujussuullugu. Piffissami tulliuttumi piffissap ingerlanerani 100.000-inngoreertornissatsinnut suut tamarmik aaqqissuuteqqissaarlugit ilisitaapput. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq suliffeqarfiup ineriartortitai killiffigalu maannakkut pingasumut killinnersoq eqqarsaatigalugu maannakkut piffissaavoq suut tamarmik akikinnerpaaffiani aallartikkuit. Kryptop silarsua maannakkut ammut aallarsaruttorpoq, akikinnerpaaffissaat tikikkiartorpagut. Uagullu silarsuaq qummusaakkiartorluni aallartereernikuuvoq, suut tamarmik nalittoriartortut aallartereernikuupput. Taamaattumik oqaatigisartagarput bull market, tuluttut oqaatigisarparput bull market suut tamarmik nalittoriartornerat Ultima silarsuani siulliullugu misigikuttoriarlugu, kryptop silarsuani aamma tulliukkumaarpoq bull market takkukkumaarmat. Suut tamarmik nalittoriartorput pigisatit nalitorujussuanngorsinnaapput. Siammaga allanngortilaassavarput cashback programmi periarfissaatitaa itinerusumik iserfigilaassagatsigu. Una imaalaarlugu. Aana. Cashback programmi atussagukku Ultima Tokeninik sanaartornissat erniortitsinissaq pisariaqarnarpoq. Ultima Farmilu aqqutigalugu pissarsiinnartussaavatit. Taakku saniatigut cashback programmi iserfigigukku qanoq pitsaatigisumik piffissami tulliuttumi 100% tikillugu aningaasanik utertitseqqissinnaanerit piviusuusoq maannakkut iserfigisussanngorparput. Cashback programmerput imatut aaqqissuussaavoq. Illit piffissami tulliuttumi iliuuserisassat tassaaginnarput atuisuusut nalunaarnissat. Atuisuusut nalunaaruit piffissami tulliuttumi sipaarfigisinnaasatit amerlasoorujussuanngortussaapput. Piffissaq sivisooq siumut qiviaruit aningaasanik sipaarnerit aqqutigalugu aningaasanik suli atueqqinnerit suli sipaaruteqarnerit annertuseqqikkumaarpoq. Suut tamarmik isumannaalluinnartumik aaqqissuussaapput. Taamaattumik illit nammineerlutit blockchainimut assigiinngitsut paasitissat ikkukkukkit blockchainip iluani toqqoqqasussaapput. Smart blockchainerpullu ima torrallataatigivoq suna tamanna piareersagaangami. Suliffeqarfippassuit takkussuutilerput cashback programmitsinnut atuiumasut. Taakkua sioqqullugit aallartikkuit aningaasarpassuit takkutinnginneranni aallartikkuit imminut akilersinnaanerpaavoq. Cashback programmerpullu imatut aaqqissuussaanermi nunarsuatsinni allami sumiluunniit suli takussaanngilaq. Suliffeqarfiup Ultimap siullerpaalluni iliuuseqartutut aallartitarivaa. Taamaattumik pilersitsisutta Alex Reinhardtip cashback program aaqqissuussaanera itinerusumik iserfigineq ajorpaa nassuiarlugulu qanoq una ililluni taamaattoqarsinnaasoq. 20%-imik sipaarutta ukiut pingasut ingerlaneranni aningaasat akiliutigisumik tamaasa utertissinnaallugit. Pisiniarfiliaruit oqarlutillu pisiffiliarputit, pilersuisuliarputit. Sioraasat pisiarivatit, naluakka 2 kilo massakkut qanoq akeqarpit, immaqa 60 kroner missaanni. Oqarlutillu ukiut pingasut qaangiuppata 60 kroner taanna uterteqqissavara. Pisiniartitsisut isigissavaat una inuk ajunngikkaluarnerluni. Taamaalisinnaannginnatta. Cashback programmerpullu aqqutigalugu taamaalisinnaavutit. Aaqqissuussaaneq taama torrallataatigivoq piffissami tulliuttumi inuup kialuunniit 20%-imik sipaarsinnaanissaq, 20%-imik sipaarsinnaatilluta nuannaartuaannarpugut. Aningaasanik sipaarneruvoq. Aningaasanik sipaarnitta saniatigut aningaasaatitta ukiut pingasut ingerlaneranni utertittarnerat torrallataalluinnartuuvoq. Taamaattumik ulluni tulliuttuni illit eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq cashback programmi atornissaanut qanoq piareersimatigivunga. Cashback programmilu atussagukku Ultima Token aningaasat pingaarnerpaatut akiliutitut inissisimasussaavat. Taamaakkamilu soqutigineqarnera Ultima Token annertusiartuinnavittussaalluni. Cashback programmilu itinerusumik nassuiaqqissagutsigu, piffissangaatsiaq atortussaassavarput. Aamma aqagu tuluttut ingerlatsineq Ultima Tokenip aaqqissuussaanera cashback program aaqqissuunneqarnera itinerusumik sammineqarsimaleriarpat pingasunngorpat iterna tikillugu sammeqqikkumaarparput. Taamaattumik neriuppunga una saqqummiininnguaq annertunngikkaluartoq Ultima Tokeni atorlugu cashback programmimik atuisinnaaneq maannakkut pissarsiaqarfigilaarsinnaasimassagissi. Ullunilu tulliuttuni itinerusumik iserfigilerutsigu cashback programmi inuppassuarnut siammartertussaavarput. Siammartereqataarusukkuillu suleqatissarsiornertaa ingerlakkusukkukku, immiussaq siulleq ullumikkut arfineq-pingasunut aallartittuminngaanniit immiussaq kingumut qiviarfigiuk. Suunukua ilinnut suleqatissarsiornermi piumasaqaataasut. Anguniagaqarneq qanoq aaqqissuussinnaavara qaammatini tulliuttuni. Ukiut ataaseq siumut isigigaanni killiffik suna angorusuppara. Unammillerneqarusukkuit piffissaq tulliuttoq soqutigigukku, saniatigut aningaasarsiorfigisinnaanera soqutigigukku, qilanaarisupilussuaq suleqatigiinnissaq. Suleriuseq inunnik siammarterinerinnaavoq, periarfissamik tuniniaanerinnaavoq, pisiassanik tuninianngilagut. Periarfissamik uagut ingerlatitseqqiinnarpugut. Taannalu suliffeqarfiup uagut taamaaliornitsinni akilertarpaatigut. Inuk nutaaq takkuppat, suleqatissarsiorfineq aallartippat, aamma illit suleqatissarsiorlutit ingerlaleruit suliffeqarfiup akilertartussaavaatit. Taamaattumik ilinniarsimassutsikkut piginnaasatsigulluunniit annerusumik piumasaqaateqanngivissorpoq. Piumagaanni piffissap tulliuttup ingerlanerani sorpassuit ilikkarneqarsinnaammata. Soqutiginartikkukku taamatut suleriaaseq 20 procentimik sipaarsinnaanermut attuumassuteqartoq, 100 procentimik cashbackimik atuisinnaanermut periarfissaqartitsisoq. Neriuppunga taannartaa illit eqqarsaatigilluarumarit, qanorpiarmita uannut iluaqutaatigisinnaava. Uanga takorloorsinnaasara tassaavoq suliffeqarfiup Ultimap aaqqissuussinermini Dubaimi oktoberimi imaluunniit novemberimi ingerlatsisussaavoq. Nunatsinninngaanniit Dubaimut angalaniarneq inummut ataatsimut akisukkasiusinnaavoq. Cashback programmerput atorlugu akiliutikka tamaasa utertissinnaavakka. Minnerunngitsumillu angalaninnut 20 procent sipaarsinnaavoq. Taakku saniatigut Travel Club aqqutigalugu hotelimi unnuininni 90 procent tikillugu sipaaruteqarsinnaavunga. Suullu tamarmik taakku iluatsissappata Ultima Token pingaaruteqarlugu innaqqissaartumik ilinnut inissisimasussaavoq. Maannakkullu erniortitsillutit aallartikkuit siunissaq ungasinnerusoq piareersarfigalugu aallartereertussaavatit. Nalikinnerpaaffiani erniortitserujoorluni aallartikkaanni nalittoriartorpat aningaasat tigusartakkat amerliartuarusaassappat anginerusumik piseqqinnissamut periarfissat ullut marluinnaat massakkut. Soqutiginartikkukkulu taannartaa piumassuseq takkuteriasaarsimappat suut tamarmik imaalisimappata. Neriuppunga suleqatigiilivillutit. Soqutigigukku uunga immiussinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk. Oqaloqatigiigitsi qanoq una ilinnut periarfissaq atorsinnaatiginera paasiumallugu. Pilersaarusioruillu ulluni tulliuttuni angusassat aaqqissuukkukkit saaffiginnga. Suleqatissarsiornertaa ingerlakkusukkukku qanimut tapersersortissanik ulikkaarputit. Soqutigineqarneq nunatsinni annertoorujussuarmik maannakkut inissisimavoq. Qanimut svenskit suleqatigivugut, malinnaaffigeqqissaarpaatigut piffissami kingullermi ineriartornitsinni. Taamaattumik ikiortissagut nunarsuatsinni maannakkut siuariartornerpaat svenskiupput. Svenskit ima ingasatsigisumik siuariartorput piffissami tulliuttumi eventinik aaqqissuussaqartarput. Malmømi 20-ani ingerlatsisussaapput, ulikkaaliivippoq. Kalaallillu juunip 20-ata missaani Danmarkimiissagussi periarfissaq atorluarsiuk. Malmøliaritsi qanimut suleqatigisagut naapikkiartorlugit. Qanoq piumassusermik annertuumik pilersitsisinnaanera takussavarsi. Göteborgimiittussaapput 21-ani. Göteborgimi pisussaq ullup affaata ingerlanerani ulikkaarnikuuvoq. Taamaattumik aqaguani aamma ingerlatsitseqqittussaapput. Illoqarfiit ataasiakkaat nammineerlutik aamma aaqqissuussaqattaarput. Nunatsinni piffissami tulliuttumi aamma taamaasiussaagut. Suleriaaserlu una soqutigigukku neriuppunga qanimut aamma illit suleqatigilerumaarlutit. Piumassuseqaruit ineriartornissat illit nammineerlutit aquinnartussaavat. Sulerusussutsit piffissami tulliuttumi annertuppat angusassat annertoorujussuusinnaapput. Ultima Token cashback programmi 20 procentimik sipaarneq allarpassuillu takkutilersut piareersimaffigiukkit tamaavissi uani peqataasut tikilluaqqukuttoorpatsigit. Immiussamillu isiginnaartut tulliani toqqaannaq eqqartueqatigiinnitsinni. Immiussinerit naammassigaangat taama itisukasinnik eqqartuisinnaasaratta. Neriuppunga toqqaannaq tulliani malinnaajumaartusi. Unnuk manna immiussinermi peqataagassi, qujanarujussuaq.